res rau sab teb chaws Rhawv Kis. Peev xeem Iran kuj yog cia li tau sim cuam rog peev xeem ze rau ciam teb ntawm Rhawv Kis, thaum uas teb chaws Rhawv Kis qheb cuam rog peev xeem tua rau Syria. Peev xeem Iran kuj yog tau xa cov pawg peev xeem uas yog nrawm ceev nrog rau cov hauv tshaj khaub lig thiab lub zog peev xeem nruab ntug sim cuam rog hnub tim 9 lub 10 hlis xyoo 2019 nyob rau ntawm thaj tsam ciam teb sab hnub poob qaum teb uas yog puab rau sab teb chaws Rhawv Kis. Tiam sis lawv kuj tsis qhia meej tseeb tias cov zauv peev xeem tuaj koom sim cuam rog zaum no yog pes tsawg leej. Ib tug coj peev xeem ntawm sab teb chaws Iran kuj yog tau qhia paub tias cov hauj lwm lawv sim cuam rog peev xeem saud yeej yog los tswj kav txog rau ntau peev xwm tua rog ntawm lub zog peev xeem Iran nyob rau sab qaum teb hnub poob. Uas cuam rog lawv sim zaum no yeej yog tau xa txhij txhua txog rau ntau cov khoom peev xeem. Raws li tus coj peev xeem Iran uas yog yawg Hidari kuj yog tau qhia paub tias cuam rog lawv sim zaum no yeej yog tiav los thiab tos txais tau txhua lub hom phiaj yog tias tshwm sim teeb meem kub ntxhov. Lub zog peev xeem av ntawm sab teb chaws Iran kuj yog tau xa cov riam phom tseem ceeb hauv lawv teb chaws coj los pab cuam txog rau lawv sim cuam rog peev xeem saud. Thiab tus thawj coj peev xeem Iran kuj tau qhia paub ntxiv tias cuam rog lawv sim peev xeem no yeej yog tuav rawv txog rau lub zog peev xeem ntawm sab teb chaws Iran uas yog rub rawv peev xwm tiv thaiv ntawm teb chaws Iran yog tias muaj ib lub zog twg tua rau lawv. Cuam rog lawv sim zaum no kuj yog tshwm sim tom qab teb chaws Rhawv Kis tshaj tawm tias Rhawv Kis qheb cuam rog peev xeem tua rau sab qaum teb Syria, uas lub hom phiaj tseem ceeb yeej yog tua rau cov neeg khawj puab rau sab teb chaws Rhawv Kis thiab Syria. Kob tsov rog no ntawm sab teb chaws Rhawv Kis kuj saib zoo li yog cov dab tsi siv zog uas yog rub cuam tshuam ntawm tuam ceeb Ankara tuaj rau hauv Syria. Thiab ziag no Iran yeej yog tau xa cov neeg soj ntsuam peev xeem nyob rawv hauv teb chaws Syria. Nrog rau ntawd Iran yeej yog txhawb nqa rawv nom tswv Syria tiv tua rau cov neeg sawv tawm tsam. Xov xwm nyob Iran kuv tham los tso tseg li xwb, txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm nyob teb chaws Amelikas. Amelikas thiab Philippines tau koom sim cuam rog peev xeem ua ke. Cov pawg peev xeem nruab dej ntawm Amelikas thiab Philippines kuj yog tau pib sim cuam rog peev xeem uas yog lawv hu tias KAMA MDIG nyob rau thaj tsam hiav txwv Subic. Cov hauj lwm txhim tsa txog rau sim cuam rog peev xeem saud kuj yog tau lawv txhim tsa zaum thib peb nyob rau ntawm lub tshav hauv tshaj ya txawv teb chaws rau thaj tsam hiav txwv Subic ntawm teb chaws Philippines hnub tim 9 lub 10 hlis xyoo 2019, kuj yog los rub ntxiv txog rau peev xwm tua rog ntawm peev xeem teb chaws Philippines. Cuam rog lawv sim zaum no yuav yog rub ntev 10 hnub, uas yog muaj cov hauj lwm koom ntawm 2000 tus peev xeem nruab dej sab teb chaws Amelikas thiab Philippines. Kuj yog ua rawv cov hauj lwm uas yog tshua nthwv tua rog rau ntau thaj chaw ntawm lub roob pov txwv Luzon, Palawan, teb chaws Philippines. Nrog rau ntawd ib lub zog peev xeem tiv thaiv sab teb chaws Zij Pees kuj yog tuaj koom txog rau cov hauj lwm Amelikas thiab Philippines sim cuam rog peev xeem zaum no. Peev xeem Amelikas thiab Philippines kuj yog tau muaj cov hauj lwm koom tes sim cuam rog peev xeem ua ke tom qab lawv tau kom mem tes tiv thaiv. Cov hauj lwm lawv sim cuam rog peev xeem zaum no kuj yog qheb dav txog rau txiav txim ntawm sab teb chaws Amelikas tuaj rau thaj tsam hiav txwv Indo-Pacific kom ywj pheej qheb qhov rooj mus los rau txhua lub nkoj, kuj zoo li tiv rawv txog rau cov dab tsi hem ntawm sab teb chaws Suav sij hawm ziag no. Amelikas yeej yog tus phooj ywg tseem ceeb ntawm teb chaws Philippines, uas yog ob lub teb chaws no tau kom mem tes txog rau kev phooj ywg koom tes xyoo 1951. Kuj raws kev cog lus ntawd yeej yog tso cai rau Amelikas xa lub zog peev xeem ntawm Amelikas tuaj rau Philippines, uas yog ua cov hauj lwm koom tes sim cuam rog nyob rau ntau caum xyoo dhau los no. Txawm tias ziag no nom tswv sab teb chaws Philippines kuj saib zoo li rub mus ze dua rau sab teb chaws Suav. Nom tswv tuam siv Amelikas Donald Trump kuj yog tso tawm kauj ruam mus hiav txwv Indo-Pacific kom ywj pheej qheb qhov rooj mus los kuj yog los tiv rawv txog rau lub tswv yim tswj kav ntawm sab teb chaws Suav. Amelikas yeej yog tau ntau zaug xa cov nkoj tua rog ntawm lawv tuaj rau thaj tsam hiav txwv sab Asia tuav rawv kev soj ntsuam mus los rau cov nkoj nyob thaj tsam no, thiab yeej yog twv rawv txog rau cov dab tsi tshaj tawm hwj chim twj kav tsis raug cai ntawm Suav nyob rau hauv hiav txwv sab Asia no. Xov xwm hais mus ntxiv, Amelikas cog lus tias yuav tsis tso teeb ntsuab rau sab teb chaws Rhawv Kim tuaj txeeb Syria. Tus coj lag luam Amelikas yawg hlob Mike tau hais meej tseeb tias Amelikas yuav tsis tso teeb ntsuab rau sab teb chaws Rhawv Kim qheb cuam rog tua rau peeb zeej Syria thiab tua rau cov neeg khawj. Teb lus ntsia lij los yog teb lus interview PBS hnub tim 9 lub 10 hli xyoo 2019, tus neeg sawv thawj ntawm lag luam sab teb chaws Amelikas tau qhia paub tias teb chaws Rhawv Kim zaum no yeej yog muaj cov hauj lwm tsis raug cai, thiab tau hais tias tuam ceeb Washington yeej yog tsis txhawb nqa tuam ceeb Ankara siv lub zog peeb zeej ntawm lawv tua rau teb chaws Syria. Yawg hlob Mike kuj tau tshaj tawm hais meej tseeb tias cov hauj lwm ua ntej kiag ntawm sab teb chaws Amelikas yeej yog ncaws cov neeg sawv tawm tsam tawm hauv teb chaws Syria, thiab tseem ceeb lawv yeej yog tiv thaiv rawv cov neeg khawj uas lub zog peeb zeej neeg khawj hauv Syria yeej yog tau teb chaws Amelikas txhawb nqa tua cov neeg aij coj cai Islam. Tus coj lag luam yawg hlob Mike kuj yog tsis lees paub txog rau cov xov xwm tshaj tawm tias muaj ze li 12,000 tus neeg aij coj cai Islam zaum no yeej tseem tau cov neeg khawj txhom ceev cia nyob hauv Syria, uas yog los npaj rawv tiv txog rau caij nyoog yog Rhawv Kim rub tua rau cov neeg khawj nyob teb chaws Syria. Tuam siv Rhawv Kim yawg Erdogan hnub tim 9 lub 10 hli xyoo 2019 tau tshaj tawm tias lawv yeej yog tau qheb ib kob tsov rog tiv tua rau cov neeg khawj ntawm teb chaws Syria. Tom qab tuam siv Amelikas Donald Trump cia li tau tshem peeb zeej Amelikas tawm ntawm thaj tsam no rov los. Xov xwm hnub no kuv tham los tso tseg li no xwb, kuv mam tham ntxiv rau kaj ntug hnub tom ntej peb sawv daws tau mloog thiab. Ua tsaug rau cov phooj ywg los koom nrog mloog txhua tus sawv daws.